Bueno, aquí tenemos la mini blender para mi suegra. La verdad que, bueno, tiene muy buena pinta. Como podéis ver, tiene la parte central, ¿vale? Que lleva el enchufe y la cual tiene diferentes posiciones, ¿vale? Según la pongamos a 0, 1, 2, pues tendrá más potencia o menos. Lleva abajo unas ventosas, ¿vale? Que sirven para que cuando la pones en marcha no se mueva, ¿vale? Y luego lo que tenemos son dos tipos de vaso, este que es más grande y este que es más pequeño, que se enganchan directamente a las cuchillas. Como podéis ver, tenemos dos cuchillas. El vaso lo elegiremos dependiendo de si queremos más cantidad o menos cantidad. Meteremos aquí las piezas de fruta y lo pondremos directamente en las cuchillas. Y una vez que lo ponemos en las cuchillas, lo colocamos dentro de aquí. Y aquí tenemos dos modos de uso, ¿vale? Podemos ponerle directamente para usar rápidamente, lo podemos a 1 a 2 y básicamente apretamos para abajo y empieza a funcionar. O bien lo que podemos hacer es colocarlo al 0, apretas para abajo y giras. Y ahora mismo ya ahí podríamos utilizarlo sin manos, directamente apretando al 1 o al 2. El uso es bastante sencillo, como podéis ver, ¿vale? Y luego lo que podemos, una vez que ya hemos puesto los productos, giramos el vaso, desenroscamos y podemos volcarlo directamente a cualquiera de los vasos. Otra cosa que podemos hacer es utilizar los dos vasos que vienen, que como veis tienen una parte de una anilla o bien roja o bien azul, que se puede desenroscar y colocar directamente las cuchillas en los propios vasos. La agarradera, pues nada, para coger y directamente ver. Las bandas de colores se utilizan para no cortarse, ¿no? Porque digamos que los bordes que traen los otros dos vasos o incluso las propias jarras pues son más incómodos. Con eso se hace más sencillo de utilizar. Y por último, lo que podemos ver son 4 tapas diferentes. Tenemos 2 tapas ciegas que las utilizamos para cuando hemos terminado de batir o de licuar, directamente las ponemos en los vasos y lo podemos guardar en la nevera. O bien, si queremos espolvorear cualquier tipo de, por ejemplo, pues picamos unas nueces, unos hielos y queremos espolvorear, pues podemos utilizar cualquiera de las otras dos. Estas son más finas, más pequeñas y estas, digamos, más gruesas. La verdad que el uso que le hemos dado, hemos hecho ya varios batidos y han quedado fenomenal, y el tacto que tienen no deja ni un solo grumo. Entonces, bueno, pues bastante contentos. También se pueden utilizar para hacer purés. Una cosa muy importante es, según hemos terminado de batir, lo que podemos hacer es directamente ponerle una tapa, o incluso sin poner tapa, volcarlo directamente en las jarras y directamente meterlo en el microondas, ya que el material es resistente al propio microondas. Y por ejemplo, si hacemos un puré, pues directamente podemos hacerlo y luego calentarlo. Lo único, hay que tener cuidado, no meterlo con las cuchillas, claro, porque si no, pues puede ser perjudicial para el microondas.